Ya le tienen que dar 6 vueltas. Ahora tienen que poner madera al lado. No está tan mal el agua. No está dañamiento ni nada de hacer. Sigue grabando. Ya le metieron candela y va a salir humo ya. Ahí está la candela lista. Así va la candela. La vuelta. Casi nadie llora. No, nadie llora. No sé si se oye algún llanto de una señora. Por la cabeza lo prende. Sí, después. Y se hace una vaina a los pies. Ahora sí la paja, sí la recha. Paja por debajo también.